Adishatz brave monde e planvinuts tad aquera navèra edicion de Cara e Cara. Tà uei que perpausi de parlar descentralizacion, vita de las collectivitats e tanben eleccion presidenciau. E tad ac har qu'avem com invitat Bernard Uthurry, maire d'Auloron, on sèm aquiu, mercés de'ns arcuélher, e donc conselhèr regionau e ancian vicepresident regionau a l'economia numerica e aus transpòrts. Qu'ei açò las atribucions? Qu'ei tot a fèt aquerò. D'acòrd. Bon, anam parlar prumèr de las collectivitats, si voletz plan. Dens lo son discors de barradura deu 103au Congrès de l'Associacion deus Maires de França, l'AMF, lo president, navèth president, David Lisnard, que parlava de la legislacion de las collectivitats com d'un catalòg de mesuretas. Ei la vòsta opinion tanben o pas? Ò, un drin, qu'èm en un país, en França, qui hè chic de confiança a las collectivitats. E las municipalitats que se'n sòrten pas tròp mau, per'mor que son representativas vis-à-vis de la populacion. La populacion que's reconeish hèra en los maires e tanben en president de la Republica. Es conselhèrs generals, drin, conselhèrs departamentaus, adara, es conselhèrs regionals chic, es deputats un drin, es senators briga, e qu'ei atau. E que'm sembla que er Estat francés, de tostemps a jamès, dab las successions des presidents de la Republica, des partits de dreta o de gaucha, o deth centre, n'an pas jamès hèt confiança a los territòris. E que pòt estar aquera vista de las merias qui s'ocupan, quin díser, de la quincalheria, de las causas de tot dia, shens s'ocupar de grans projèctes, qu'ei ua realitat. E quand ètz sortit de l'ahar, donc, deus manlèus toxics, aquiu de 2008, las finanças, donc, de las municipalitats que son assanidas dempuish lo temps? Ací n'i avè pas emprents toxics, ne n'avem pas. Qu'èra ua chança, qu'èram passats a costat d'aquerò, e que n'avem avut drin ena collectivitat, ena comunitat de comuna, qui s'aperava CCPO abans, mès qui n'i a avut pro chic. D'acòrd. Aulhors que n'i a avut hèras e que son sortits, mès que dab fracàs qu'i a avut, qu'ei estat dificile de sortir d'aquerò. Bon. Ètz reclamat, totun, lo retorn a una mei grana autonomia financèra, per'mor qu'avem l'impression d'assistir non pas a la descentralizacion, mès meilèu a ua recentralizacion, en tot cas, deu punt de vista de las finanças. Avètz tanben aquera impression? Tot a fèt, tot a fèt. Que s'i pòt paréisher saunejar, quan s'espia era istòria, dab era descentralizacion en 1970, 60, 70, e çò qui ei vadut adara. Cada mandat qu'ei de pire en pire, e er Estat ne hè pas confiança a las collectivitats. Alavetz, era meria qu'a ce qui s'apèra en francés la compétence générale, que pòt har de tot. Competéncia generau. Alors, har de tot qu'ei tròp, per'mor ne s'i pòt pas har de tot e har tot quin cau, quin cau. Era lei, era lei NOTRe, la loi NOTRe, qu'a volut dar competéncias particularas ath Conselh Regional, ath Conselh General tanben, era economia, es transpòrts, es licèus, ath Conselh Regional, e l'economia, e eth social, e es collèges as Conselhs Generals, e qu'a guardat era competéncia generala tà las merias. Qu'èra pro plan, mès n'ei pas aplicat. Qu'èra pro plan per'mor que ne s'i pòt pas har de tot, tots, e tots amassa, e har tot, e har tot plan. Ne se pòt pas har tà las mairias per'mor n'i a pas la moneda, o? N'i a pas era mairia, eras mairias que pòden tot har, mès n'an pas era moneda, n'an pas eras ressorsas tà har çò qui cau. Es departaments que hèn pro plan, que hèn çò qui pòden, que hèn çò qui pòden tath social, tàs collèges, tàs camins departamentaus, e las regions, contràriament a çò qui se passa en practicament tots los país d'Euròpa, au mens, en Espanha, en Itàlia, en Alemanha, qu'i a mès de confiança, mès de moneda, mès de moiens tà las regions. Qu'avem, tà dar un exemple, eras regions, era competéncia dera formacion, de la formacion professionala. E qu'èra hèra important per'mor que, a l'escala d'ua region o d'un departament, que s'i pòt mesurar que, en un còr de mestièrs, qu'i a besonhs e que cau ajustar era formacion dab aquestes besonhs de las entrepresas. Que s'hasèva pro plan, que s'hasèva hèra plan en Aquitània, e en Navèra Aquitània tanben, e qu'ei estat suprimat, qu'ei estat centralizat. E n'ei pas mès facile, despuish París o despuish Bordèu, de véder on se pòsan es problèmas de recrutament de las entrepresas, qui son a Pau, a Auloron, quan s'ocupan de social, quan s'ocupan de fabricacion metallurgica, quan s'ocupan de tot, de tot. Qu'èra hèra facile tà la region, quan i avè licèus, quan i avè centres d'aprentissatges, pilotats e financiats per la region, de hicar aquestes centres de formacions ajustats as besonhs de las entrepresas. Tà tornar sus las mairias. Aquerò qu'ei defendut ara, qu'ei finit. D'acòrd. Qu'ei domatge, que se n'ocupem de drin, totun. Bon. Tà tornar sus las mairias, èi constatat tanben ua mena de desequilibri enter, donc, las responsabilitats qui s'apièlan e la reconeishença deu tribalh acomplit, o pas? Sèi pas si èi plan comprés la question, e la reconeishença de la populacion? De la reconeishença de la populacion o quitament deus representants de l'Estat. E la reconeishença de la populacion, es maires que l'an, d'ua manièra generala. Ah, pas tostemps, que sèm engulats de matin dinc ath ser. Mès, totun, quan sortim, eth monde que veden qu'èm ací de matin, de bona ora, dinc a la nueit, que s'ocupam de tot, e la reconeishença que l'avem, es moiens tà arranjar drin eras causas quan son estructurantas, aquerò qu'ei auta causa. D'acòrd. E deu costat de l'Estat, alavetz, deu costat de la prefectura, deu costat quitament deus ministèris, i a ua reconeishença vertadèra deu vòste tribalh qui se revira per actes concrèts o pas? Adara qu'i a, pensi, ua reconeishença manifestada per eth prefèt, per era sosprefèta, que pensi qu'an comandas de l'Estat, de Macron en dirècte, qui's deu díser: hèp atencion as maires locals, que son 30 000, 36 000, e que ua transmission interessanta tà har valer era mia imatge. Jo que pensi que aquerò, per'mor, sinon, E tanben La République En Marche n'a cap chic de senators, tanben. Qu'a chic de senators, mès que n'a quauqu'un, mès que n'a pas hèra, que voderé aver mès, e que pensi que qu'i a drin de reclama aquiu tà díser as prefèts: hèp atencion. Eth prefèt qu'ei un brave òmi, que parlam, que ve tà Auloron, que ve tà Ortès, que va tà Pau, que va tàs vilatges tanben, que aqueste vrèspe que serà a Herrèra tà inaugurar un pont sus era via de camin de hèr. Voilà, qu'avem bonas relacions, mès bonas relacions, que caleré drin mès de moiens, que s'i ditz en francés, ne cau pas parlar d'amor, que cau pròvas d'amor, e qu'ei drin ce qui manca. D'acòrd. Quan entenetz, per exemple, un candidat a la presidéncia de la Republica francesa perpausar de baishar los impòstes prelevats sus la produccion de las enterpresas, que pensi donc a Éric Zemmour, qu'a presentat donc aquò coma mesura, qu'ei un impòste qu'ei levat per las collectivitats, donc avètz l'impression d'estar donc tostemps ua mena de variable d'ajustament respècte donc a las mesuras fiscalas o lo poder de crompa? Qu'èm ua variable d'ajustaments, shens eth discors de Zemmour, aucan, adara misma, e las ressorsas, era moneda qui tòcan las comunautats de comunas, qu'arriban de la reüssita de las entrepresas, que s'apèra la CVAE, contribucion de la valeur ajoutée des entreprises. Quan las entrepresas marchan plan, que pagan, e quan marchan mei chic, ne pagan pas o que pagan mei chic. Alavetz, Zemmour, qu'ei ua causa, Zemmour que voleré suprimar totas las ressorsas, tots es impòsts. Ne s'i pòt pas har marchar servicis publics si n'i a pas drin de ressorsas. Alavetz, Zemmour, ce qui manca a son discors, que'n ditz, e de granas, que'n ditz, mès ce qui manca, que vòu suprimar l'imposicion de las entrepresas e de monde, e de tots, mès que vòu suprimar com servici public? E vòu barrar l'escòla, e vòu barrar la pòsta, que vòu suprimar la gendarmeria, que non, ne vòu pas suprimar, mès voilà, que cau tostemps espiar a qué sèrv la imposicion, que sèrv tà marchar es servicis publics, que sigue las imposicions de monde, de la populacion o de las entrepresas. Bon, après, açò qu'ei, bon, n'ei pas navèth coma procediment, bon, puish que i a avut tanben la supression de la taxa professionau peu president Nicolas Sarkozy, enfin, voilà, donc, i a tostemps... De Macron, de Macron. Ah, professional, Sarkozy, oui. Ouais, deu temps de Sarkozy, donc, que data dejà, que data dejà drin, donc, i a tostemps, donc, de lagui a har sus las ressorsas de las collectivitats, que... Non, mès que cau saber si era collectivitat e la populacion a besonh de servicis publics tà regularizar drin era situacion des qui an hèra e des qui n'an pas arré. Es que cau tostemps espiar quin es mainatges, es escolièrs d'ací, d'Auloron, des vilatges, de las valeas, pòden aver las mèmas chanças de reüssir que es escolièrs qui son a París o a Bordèu o a Tolosa, e aquerò que còsta drin mès car, que còsta mès car de distribuar ua letra dab un timbre quan demòras a Etsòt o a Bòrça o a Senta Engràcia, que quan demòras plaça de Quinconces a Bordeaux. E aquerò, que la collectivitat qui lo pren a sa carga, que còsta mès car ací d'entretenir un espitau a Auloron tà sonhar las grandas partidas de las maladias de tot dia tà la populacion d'aicí, quan arriban es malauts de las valeas, que còsta drin mès car que quan ei un espitau centralizat dab 100 000 personas, 100 000, 5 000 personas a costat. D'acòrd, bon. Que parlaram, donc, de l'espitau d'Auloron drin mei tard, mès que vam demorar sus la presidenciala, justament. En aqueth temps de presidenciala, i a una mena de rituau taus maires, bon, un rituau urós o malurós, que depend de las opinions de cadun, mès qu'ei lo temps deus pairinatges, valent a dire que los candidats a l'eleccion presidenciau que telefonan, donc, aus maires, aus senators e, que credi aus conselhèrs regionaus, etcetèra, tad aver, donc, pairinatges tà's poder presentar, que'n cau 500. Avetz avut dejà, donc, avetz acordat lo vòste de pairinatge o pas enqüèra? Es que'n pòs dar un, per'mor que soi drin maire, que soi drin tanben conselhèr regional, mès ne'n pòs dar que un. E l'avetz acordat o pas enqüèra? Non, pas enqüèra, pas enqüèra, qu'eth temps, que preni eth temps, pas de la reflexion, qu'i a eu un ramat de demandas, per telefòn, hèra, per mail, dab quauqu'uns qu'an delegats qui arriban, qui demandan rendez-vous ena mairia tà vantar eth programa des candidats o des candidatas. E quin hètz dins aqueth cas? Los recebetz o demoratz distant o? Non, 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 jo que'us recebi si vòlen, sovent quan an delegats que son delegats qui abitan, qui demòran per ací endavant, donc ne vau pas díser que non, si pòdi recéber, que'us recebi. Adara, ne vau pas tergiversar hèra. Jo que soi en un partit politic, eth Partit Socialista. Bon, que vira mau adara, n'ei pas hèra hòrt en aqueste moment, mès ne soi pas hèra a la mòda, mès que soi fidèle. e que son fidèls surtot a las valors qui an hèt aqueth partit, que son fidèls a la memòria tanben de ceux qui èran aquiu abans jo, qui èran en aqueths partits, alavetz que vau, si em cau parrenar quauqu'us, que vau parrenar era candidata d'aqueth partit. D'acòrd, donc la vòsta... Anne Hidalgo. Lo vòste pairinatge, voilà, qu'ei tà... Atau qu'o saben es autres, qu'o saben es autres, e pas si van vir, que pòden vir, era pòrta qu'ei ubèrta, que van parlar, e van passar un bon moment, qu'avem candidats qui son pas hèra luenh ací ena valea, eh. Donc, que'us vei tots dias, mès que prefèri díser que demori fidèl ath partit, mème si adara era politica ne se passa hèra dab es partits, e que, sustot en Umeria, eh. Sustot, ací, ne soi pas ací per'mor qu'eth Partit Socialista a volut qu'i sia, que per'mor qui rassemblèt atorn de jo ua equipa qui... Qu'ei un locau de l'etapa, que se podem díser. Ò, ò, en quauque sòrta. Bon, de qué pensatz personaument, çò qui pensatz personaument d'aqueth sistèma? Ei quauquarren de sanitós de demandar, donc, a maire de s'implicar atau dens ua eleccion que, bon, evidentament, que pertòca tot lo monde e tots los ciutadans, mès ad aquera escala, es qu'ei vertadèrament un maire o un representant de collectivitat d'acordar lo son pairinatge, donc, a un candidat a l'eleccion presidenciau? Qu'ei dificile, qu'ei dificile, per'mor abans, quan era vila èra pro grana, qu'i avè tostemps politica de dreta, de gaucha, de centre, adara qu'i a extrèma dreta, tanben, mès qu'ei pro dificile tà un maire de vilatge, qui ne's presenta pas dab era fotò deth partit, que dab era bandièra deth partit, que's presenta per'mor que s'interèssa a la causa publica, per'mor que eth monde qu'o reconeishen tà çò qu'a hèt o tà çò qui herà, e qu'ei pro dificile de demandar qui vas acompanhar tà las eleccions, qui vas parrenar tà las eleccions, e d'afichar, e de díser sus eth jornal en plus, qu'ei pro delicat, qu'ei drin genant. Jo ne'm gèna pas briga, que hèi çò qui ditz e que ditz çò qui hèi. Ne'm gèna pas, per'mor qu'ei atau, e après, eth monde d'Auloron, eth monde d'Auloron qu'o saben e qu'o compreneràn, ceux qui son d'acòrd dab jo, ceux qui son pas d'acòrd tanben, qu'o compreneràn. E jo que compreni es maires qui son engatjats politicament e qui son arribats aquiu en hant politica, que'us compreni tanben, mès qu'ei mès dificile a comprene e a exprimir. Après, qu'existen tanben qu'an besonh de tots. E donc... Çò qui ei la vòsta posicion respècte a l'anonimat deus pairinatges? E preferitz pairinatges anonimes o publics? Jo, tà jo, ne'm gèna pas que sia public, briga, ne'm gèna pas, qu'o disi, sinon ne serí pas ací, eh. Mès que compreni que quauqu'us pòden estar genats e que prefèran estar anonimes. Per'mor que pòt pausar problèma, per exemple, per un maire de petit vilatge, as una tabossa, un tau, un tau. Que hè chicalhas on n'i a pas besonh d'aver chicalhas, que'n hè, voilà, qu'avem pro d'ocasions de pelejas e de pas estar d'acòrd, pelejas que n'ei pas definitiv, eh. Mès aquiu qu'ei drin l'intimitat de chacun e que compreni que quauques uns que pòden estar genats per aquerò. Bon. Tà çò qui ei de la crisi sanitària, com las autas collectivitats, las mairias qu'estón en prumèra linha, tot lo monde qu'estó sul pont de tota faiçon. La question deu moment qu'ei l'aprovisionament de dòsis, tà las dòsis essenciaument de rampèu, o alavetz de prumèras dòsis tà d'uns, bon, aquò rai. Mès es pensat que dispausatz de pro de dòsis tà, donc, tà vaccinar, donc, l'ensemble de la populacion auloronesa e a l'entorn? Alors, peth moment que's passa plan, que s'ei hèra plan passat tà las prumèras dòsas, las duas prumèras, qu'i a avut un centre ací, en espitau d'Auloron, qu'a marchat hèra plan, qu'èra millimetrat, que ua hèra bona organizacion dab eth monde de la santat, dab es retretats tanben, qui son venguts tà dar a man as autes, que s'ei hèra plan passat. Adara, qu'i a ua hòrta demanda tà la tresena dòsa, tàs chins tanben, qui's van har vaccinar, atau que disen, au mens, de mes en mes. E doncas, que va caler, que'm sembla, tornar d'aqueste, enfin, aubrir eth centre de vaccinacion qui avè barrat, per'mor n'i avè pas mès pro de vaccinacions a har, adara que n'i va aver, e si volem aver ua vita sociala qui dure un drin mès que pendent eth confinament, que va caler hicar es moiens. Ara, n'è pas hèra d'inquietudas, mès ne soi pas medecin, eh? Tà saber si ei Pfizer o si ei Moderna o es autes, jo, aquerò, que n'i a qui an hèt estudis tà aquerò e qu'è la feblesa de hè'us confiança, per'mor que n'an hèt drin mès que jo tà aquerò. Après, que s'i pòt aver paurs e aquerò ne discuti pas, eh? Bon, que hèi confiança ath sistèma tà que monde sian vaccinats. Mès qu'ei dificil a víver. Lo centre de vaccinacion d'Auloron, qu'ei l'espitau, qu'ei simple. Oui. Lo personau ei prèste o pas? Lo? Lo personau ei prèste a aculhir tot aqueth monde, tà se har vaccinar o pas? Eth personal qu'ei estat exemplari. Exemplari. Eras infirmièras qui vivan trebalhar dimenge, pendent eth temps de vacanças, de repòs, es medecins tanben. E son en nombre sufisent o pas? Que son, ne son pas pro, ne son pas pro. Alavetz, que disen que son pro, eth ministre que ditz que son pro, per'mor qu'i a servicis qui an trebalhat mès chic, per'mor qu'i avè Covid, qu'i a operacions qui son estatas reportadas, e servicis qui an diminuat, per'mor ne calèva pas que ua persona en ua cramba e pas dus, e pas duas, donc qu'i avè besonh dilhèu mès chic de monde en aquestes darrèrs mes. N'èra pas ua rason tà diminuar eth personèl. Eth personèl de l'espitau qu'ei ua caricatura de gestion. Eth personèl de servicis publics d'ua manièra generala, mès en espitau qu'ei ua caricatura. Que son monde qui an chausit aquera profession per'mor qu'an, que van davant des autes, qu'ei ua vocacion, qu'ei ua vocacion mès qu'un mestièr, e qui's racionalizan totas las practicas. Ua infirmièra, ua aida-soanhanta, qui disen regulièraments, atencion, tà la docha d'aquera persona malauda o vielha, adara qu'as 5 minutas, pas 6, 5, sinon avètz que hèr ua docha de mès chic per setmana, qu'ei hèra dificil a víver tà monde de l'espitau. E non, e dinguèra mès, ua partida, e dinguèra mès tà las infirmièras e tà las aidas-soanhantas. Per'mor qu'an chausit un mestièr e ne pòden passar aqueth mestièr, e que se'n van de l'espitau. E que se'n van tanben monde de l'Educacion Nacionala adara, mès que se'n van de l'espitau. E l'espitau que's tròba confrontat a un dificile problèma de recrutament per'mor eth personèl n'ei pas plan traitat. Ne parli pas ací de directors des espitaus, qu'eth sistèmi general, qu'aví credut que, quan començava l'epidemia, quan se aplaudissèvan es personèls enas granas vilas, e ací tanben, Auloron, que era leçon que seré, mès era leçon que s'ei desbrembada. Que s'ei desbrembada, en mème temps qui manifestavan monde eth contentament e qui aplaudissèvan es personèls, que me'n brembi qu'i avè un director de l'ARS de costat d'Estrasborg, ua region qui a estat hèra tocada, qui avè dejà hèt eras previsions tà copar es vivres a l'espitau, tà recrutar mès chic de monde tà 2022 e 2023. De leçons desbrombadas, donc. Desbrombadas, qu'ei ua calamitat, qu'ei un manca de reconeishença, alors, que cau moneda, mès aquiu, era santat, a la mia idèia, era santat e l'environament que hèn partida de las prioritats adara. Bon, que vam tornar, tà clavar, sus ua darrèra question, tocant a las vòstas ancianas foncions de vicepresident a las transpòrts, a las infrastructuras e a la mobilitat, aquiu. Que voi parlar, donc, de la via ferroviària entre Pau e Saragossa, qui ei un projècte vièlh, donc, fa un drin mai de 50 ans, donc, la linha entre Pau e Saragossa qu'estó interrompuda en causa d'un accident sus un pont. Adara que, dempuish ua desena d'annadas, la linha que's reabilita, pòc a pòc, un tròç l'aute. Donc, on n'èm? Per'mor dinc adara que s'èra arrestada a Bedós, e aparentament, donc, la gara de Canfranc, la gara internacionala, qu'estó arrehèita. Donc, on n'èm d'aqueth dossièr, si'u seguitz enqüèra? Òc, o segueishi de drin mès luenh, per'mor n'èi pas aquera responsabilitat ena region adara, mès que m'interèssa hèra, per'mor que soi d'Auloron e que entre Pau e Saragossa qu'i a Auloron. Auloron e Canfranc. E doncas, que pòt cambiar la vita d'Auloron, ua via de camin de hèr qui va de Bordèu tà Saragossa. De Pau, mès de Bordèu tanben tà Saragossa. Alavetz, era region que s'ei hèra implicat aquiu. E Alain Rousset, president dera region, eth prumèr. Si Alain Rousset demòra, qu'i a ua chança tà que s'aubreishe eth camin de hèr de Bedós dinc a Canfranc e de Canfranc après dinc a Saragossa. Mès qu'ei ua luta de tot dia, qu'ei ua luta de tot dia, per'mor qu'ei ua volontat hèra hòrta de la region ací, hèra hòrta tanben de Saragossa e de l'Aragon. París e Madrid que son drin mès distents per rapòrt a aquerò, mès qu'an sotengut aquesta operacion a Bruxelles. E qu'ei important, per'mor Bruxelles qu'a finançat eras estudis hòrt, tà qu'eras estudis es hascon, e quan eras estudis son financiadas, e tribalh, e chantièrs qui arriban darrèr, que son tanben finançats sovent. Doncas que demòra un objectif de reabilitar aquera linha. Alavetz, n'ei pas ua linha hèra importanta en volum, mès que poderé préner... Qu'a meilèu ua vocacion toristica, aquera. Es dus, es dus. Es espanhòus que son, qu'arriban de bocò en França e que tots amassa es espanhòus qui son anats sovent aquiu en Saragossa, Madrid, Jaca, Huesca, tots que tribalhan tara reubertura. Reapertura, que disen. Reapertura. Reapertura. E tots qui i son, es sindicats, e eras entrepresas, e l'universitat, tots es partits politics d'Espanha qu'i son. Ací n'ei pas tan sostengut, qu'ei drin discutat ací, qu'ei drin discutat per'mor que ena valea... Per'mor deu còst? Eth còst, tà har Pau-Auloron, qu'a calut 1 milion per quilomètre. 30 quilomètres, 35, 36 milions. Qu'ei estat pagat pera region, un tièrs, per er Estat, un tièrs, e per SNCF, un tièrs, que pareish qu'ei er Estat SNCF. Tà har Auloron-Bedós, que n'a calut mès, per'mor que es passatges a nivèu qu'èran interdits, qu'i a avut un accident grave, e ua loi, ua lei qui s'aperava la lei Bussereau, qui interdiva de har passatge a nivèu, de har crotzar autòs, camins e camin de hèr. Donc, a costat 105 milions. E tà anar de Bedós dinc a Canfranc, dab es tunèls, que costarà au mens, a mei chic, 500 milions. Alors, que pòt paréisher terrible, que pòt paréisher terrible, mès un camin de hèr qu'ei hèt per 100 ans o 150 ans. 150 ans. Ua locomotiva que marcha 30, 40 ans. Es investissements, es amortissements que's hèn en hèra de temps. E ne cau pas desbrembar que un camin de montanha, qu'an dab es mèmas chifres, eh? Donc, ne cau pas barrar es camins des montanhas, des rotas, eh? Mès si n'a pas pres ací era idèa qu'aqueste camin de hèr, enfin, qu'aquesta linha sia reabilitada, que per'mor qu'i a ua concurréncia ena valea entre es qui volerén e qu'an rason qu'era rota sie mès modèrna, qu'es vilatges sien deviats, Gurmençon, Asasp, Sent Aiguen, Bedós que n'ei deviat, dejà, eth Sòt tanben, Urdòs. Quan se hèt eth tunèl, tots qu'avèn dit, la man sus eth còr, que las desviacions que se harén. E ne se son pas hètas despús 20 ans o 30 ans. E doncas, eth monde qu'an malícia, qu'an malícia, que disen que vatz ficar sòs en trin, alavetz que es camins ne son pas hèts. E nosais que pensam que tà la planeta, tà l'environament, tàs camions qui passan ena valea, un trin, coma adara, dab ua sola via, que poderé absorbar era mitat au mens de trafic qui passa, qui arriba de Pau, de Euralis, qui arriba de Lac, qui pòrtan marchandisa en vrac, com engrais, com calhaus, com milhòc, voilà. Alavetz, qu'espèri hèra hòrt que serà un dia, e que crei que solide que l'Euròpa que va acompanhar aqueth projècte, que sembla costar hèra car, mès a l'escala de l'Euròpa, que d'ei un projècte pedagogic qui poderé estar exemplari e emblematic de las politicas environamentalas. E ben, mercé plan, Bernat Uthurry, d'aver discutit dab nosautes. Qu'è trebucat un drin, eh? Mès qu'èi hèit çò qu'èi podut, que serà mès plan tà l'aute còp. Segur, nat problèma tad açò. Mercé plan, brave monde, qu'èra doncas lo Cara e Cara en companhia de Bernat Uthurry, maire d'Auloron, qu'avem parlat donc transpòrts, qu'avem parlat donc environament, qu'avem parlat donc de descentralizacion, que'vs disi tà las prumèras e au còp qui vien.